Vamos a decorar un par de botas de lluvia con un diseño infantil utilizando el esmalte acrílico al agua. Materiales: esmalte acrílico al agua celeste bahía, turquesa, esponja, pincel liner, lija, trapo húmedo. Para crear mordiente en la goma comenzamos a lijar en la zona donde luego vamos a pintar. Quitamos el brillo y provocamos una zona opaca y de agarre para la pintura. Con un trapo húmedo quitamos el polvillo. Preparamos el esmalte color celeste bahía en la paleta. Vamos cubriendo la zona, onceando con la goma espuma. Preparamos el turquesa. Con pincel liner delineamos todo el borde del diseño. Con el mismo color y pincel pintamos hojas y arabescos.